Welcome back to Earth and Ask Isana apho sitla ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana laqala. Ifikile ke sana imini ibikade yixelwa ke sithi abonta amehlo ezikrinini zethu mntasekhaya. It makes sense ukuhlawula unomdishilile. Yebethunani wenza kantoni kwaMseleku ndifuna uqala ngalitshisa siyababona bonke abantwana bakaMseleku babuyile. This is now season 4. Undihlekisile ke sana uDopsy uthi kumbanato mntasekhaya ku-season 4 caba ndi-turn 9 andingxami ndiyagijima. So ubuyile ke sana u-season 4 weengane zeyithembu. Yo, those kids are grown, badala abantwana bagqibile isikolo. Lo mntwana uAbongwe ugqibile isikolo. uMpilwentle is doing okay, but uyatsho naye uba umuvile from Port to Durban ne. So siyabona uMpumelelo namankara akhe. I'm not sure ndizawuthi noba ngamankara okanye the wives. What are they? Are they still single ladies or are they married? But you see where he took uTirero to some restaurant it's here in Centurion. Caba sana uMpumelelo ufortunate behlala ePitoli. uTirelo uthi bana uyenza lapho le ndawo because kaloku sanakho nixisa ePitoli wena. iCenturion kude kangaka unisuse ngapha eGoli unzise Centurion. Like what are you doing mntana ndini? kaMseleku katata uMseleku uMpumelelo ba hayi ntontoni ndizaba right. Caba ke uMpumelelo ke wade wamenzela iqiniso uTirelo ke wamthi ngeji. So uTirelo umbuza ifacts ba yemfana ndini siza kuhlala phi because undengejile ewe ndiyakuba uzawuya ekhaya yonke laa nto lena. Sizawuhlala phi, sizotya ntoni, like sizawuthini ebantwini uba ndizitshate ekhaya ndishayina ndinginomtiritiri ndifike ndizombatsha. Uthi uMpumelelo ndikutshatela uba uye uMpumelelo utshatela uTirelo ususa umntana city girl to eMzumbe. Kwakulo Tirelo kaloku sana kuselokishini like kusemahesini. Uzamthatha uTirelo amkhuphe emahesini ayomfaka eMzumbe. The audacity mntakabawo utampumza uthi ba hayi kaloku uyokotiza uthi uTirelo ndizawukotiza i2 days and that's it. So siyabona ke kuno Amahle but Amahle akho nto siyibonile much about yena. Caba kusathela ngeenkitsela apha njengamamela i-storyline. Nithanda njani bandase uba lo mntana ufikayo umtsha i-girlfriend kaLwandle? Nina anizazi izinto imandini ibalisele mna iindaba zabantu because you guys love iindaba zabantu down zini yafana nje nam. Bethuna hayini bethunani. Ndizayiqala ngaphi na bethuna? Okay, nanku lo mntwana uKhwezi uzisa uzobona uLwandle wakhe uhamba nomntanakhe. Oh, cute umntana kaKhwezi. Now they're having a conversation uKhwezi no Lwandle, and then uLwandle athi uKhwezi bana andi-understand the outcome ye DNA results zam zomntana. Xa sisithi hayi sana zithi i-results ii-chances zoba uLwandle Mseleku, okay ithe Mseleku didn't say Lwandle Mseleku to be utata walo mntana zi-0.00. Yayiva kuthiwa ke the Mseleku whatever is excluded as i-biologically father. I'm like intoni? Athi lo mntana into angasize ndiyenze mna kuba ndidrege uLwandle into angakhange ayenze. Like nifuna ungixela abantu bakaMseleku kuba zitheni sana bazimanipulateile ii-results. Hayi guys, imuvi kaloku leyo. So la makhulu uyazazi uba wenza ntoni xa isithi bantu ba DNA. Like guys, basinika ntoni? And uLwandle yena uthi mna ndiyayazi uba ngumntu wam. Ndiyamthanda uLwandle. Ndiyayazi ngumntu wam. Ilahle neplasi eluza nalo lelam. Washa? uLwandle uthi iplasi eli uza nalo, I take it. I accept iplasi. Give me the plasi, the farm. I want the farm with you. uLwandle bethuna he is in love. He's in love. Uthi la mntana ba hayibo sana mna ndiyazazi ba bendilala phi. You understand? Ndiyazazi ba bendilala phi mna. Akho point yobana mna kuthiwe umntanam asongokaLwandle. Like kujaniza wanguzilo uthi so wena stand up umntana xa funeka utata abe khona ayobhabhtiza funeka kube uLwandle ba andiyazi ba ndizothini. La mntana uthi uLwandle ngumama's boy gqithi uva ngomama akho uva ngonina wena. Uthi uva ngonina
Mntana wena awukwazi uzimela ezindoda. Uyindoda nje ngebruku. Other than that ingqondo yakho ithi baba boy mntakamama. Uthi uLwandle ayanangxaki mina yalona bani undibona ngathi ndiyintoni ukhwezi, but mina eziLwandle ndiyazazi uba ndiyindoda. I'm strong. Guys, yini ithini into yalamzi? Lo mntana ngokabani? Ngokabani umntana lo? NgokaLwandle umntana ayingokaLwandle ukhwezi. But how is it ba if ever i-DNA iyiyo, how is it bani ba ke ngokumntana kuthiwe i-chances zikaLwandle ngu-0.00 okanye akana DNA uLwandle? Andale ithethayo guys, andale but I understand ukhwezi futhi umntana esikolo, umntana se-res. Apparently uLwandle there was a time apho wake waba obsessed ngukhwezi. Hayini bethunani. So andiyazi ba kwenzeka ntoni phayana, and ke I think izaba si-storyline sale movie yangoku esisikaLwandle nokhwezi. Baza sibamba sifuna, we are dying to know ba umntana ngokabani. Kaloku ukhwezi akazusuka ngapha suka khona azodyobha uLwandle wethu wefamily yethu, our beloved family member. Akacingi. You understand? And also nokhwezi sana ndabona ulamntana nganaxesha lona semaxela straight bathi bamela nalini nigezele nini. Uzawubabeke ezindaweni zabo. Nalini nigezele nina. So I wonder Nkosi yami lo mntana ngokabani. Ingathi kanti ukhwezi umfumene lo mntana mhlawumbe okanye warhaqaza ukhwezi wamfumana lo mntana, singayithini loo nto sixoma, sizawuthina ebantwini. Sathi bekutheni, sathi bekwenze njani ikhwezi xa sokuthethelela ebantwini sana. Yo, hayi ke sana lam. So ke sana imenjalo into mntana, it's questionable. And ke ngoku kuthiwa uthe umamkhulu wathi andikufuni fokol, andifuni nix, andikufuni emntaneni wam, andikufuni nasemagcakeni am. So apparently uyabisa ukhwezi noba nako kwabo kuthiwe stop it wena, stop, don't go there. So uyakhekhelezela make yaphaya kulo Lwandle. Khwezi is actually pretty. Khwezi is pretty. Yo, when she's on glam, she's nice, she's looking proper, she's top class ukhwezi guys. Andifuni ungatsho ukhwezi top class, umhle down. But uAmahla khona ininzi siboniswe ngaye. I think siboniswe kulesibini i-episode yabo. So I don't think apha esithuthira liyathanda ukukhuluma yena, akathanda ukukhuluma yena, but we're gonna cover that later in the vlog yo in the review. Sangiqala uthi vlogs bethu nami. So usne guys inithini nina, I'm vouching ba usne makabe ne-show yakhe, because usne uyayibringa i-drama to the table, to the usne umpumelelo okanye umpumelela ngaba ne-show yakhe, because oyena muntu uhold ela show pha kwangumpumelelo. But usne also idrama kasne, it's too much and beyond. It is too much and beyond idrama kasne. What do you mean ma usne uyomitha ukaGiso just kumxelela bani ba agqiba kakhe wamxelela sana usne bani ba mamela dog, ndizomitha apha, ndizokuxelela apha, ndizoxolisa ukuthi what happened, but I didn't like into wayenzayo now, because ndifinish ubani ba kaloku sana you were not supposed to do that. Akufanekanga undiveze ku-social media ndikhala ndikucenga kaGiso. And ke ngoku mna le nto yoba ndimithe usogqiba ndiyolala nenye indoda yinto engaqaliyo ukwenzeka. I mean like nakumntanam wesibini mna ndamithwa ngomnye umntu, ndahamba ndalala nomntu wam. And ke ngoku ndacinga fana umntana ngowakhe, like mna ndiyamitha, ndithi ndimithi, ndiyolala nenye, like ndinjalo ndenza sine phila kamando sine, ndenza kanjalo mna ndiyamitha, ndimithela nabani endifuna ummithela ngexesha endifuna ummithela ngalo. Ewe ke usogqiba ndiyolala nomnye umntu, usogqiba ndithi kulaa mntu, no, I'm pregnant, you made me pregnant. Athi Sne, please, you made me pregnant, this is your child. And later I realized, but actually you are not the father. The father is the previous one that I sleep with, the one that I was with in a relationship. But I didn't stop. Actually, I was still with him in a relationship. But again, bendukuthanda. Le nto yenzekile nangumntanam wokugqibela wesibini. No, ndamitha mna, ndamithile enye indoda, ndalala nenye indoda, ndathi umntana ngwa. So yinto yam le njena mna, ndenza kanjena umo wam. Ndenza kanjena umo wam. UkaGiso nyhani. And ndinjalo, ndim lowo. Hey, ayizani phela kamani usne.
usinenhlanhla ne oyingubani kusinethemba uphila kamnandi usinebethunani. I cannot fault her bethuna nakanjani nakweyiphi na into because that's her. Uyena she enjoys going outside phandle ayovula nje amathanga akhe carelessly like that and do whatever that she feels like and bring umntwana angazukwazi umondla which is amphathela abanye abantu. Umphathela abanye abantu umntana wakhe bayena uyamitha ngexesha. And I'm like, Jehovah wasemazulwini. Yeah, I said akamsele no kaGeso besithi no I moved on. Wathi usine uthasine hayi ndiyayazi ba umove on ntombazana ndiyakwazi ba umove on. Nam ndimove on, it's fine, we are good like this. Imagine lo baby daddy naye ubonile uba uchithelwe aba bantu bezigxama uzawubuya sana. Hayi man inkulu into ekuyesentombini yakamseleko. Umpilo andiyazi ubringa ntoni kule show because akho drama ibringayo, akho kuthula kubringayo. She is just a family member and unfortunately akho nto azayenza. Hayi guys, andabi shock sana ngumawande sithi siyayidudla utheni siyayidavaza. Mna ndibafuna abantwana abakhulayo guys, especially amantombazana. Ndifuna umntwana ahlale emncinci. Umana sana wabejayiva basithi siyayidavaza nqona uba and then sweetie kwenzeka ntoni kutheni uphapha yabona umawanda guys. Uyabona umseleko sana uzawuxelelwa ngumawanda wethu qanqaleka mntasekhaya aba aziphose kweliphi liwa because umawanda uheartful mugh into yala family. Yo uheartful sana akafuni ifokol. Uyambona nje akanaxesha likatatake. Umuntu avelenza i-fun faces ngempilo sana uqoqokayo ngitatakhe baqonqa sana mfana wena dot torhan qomo kamasipala kum ndiza kumamela nje otherwise undidike finish and clear. So hayi mntakabawo, what do you guys think? Hey also andisenandaba also sana utirelo nangathi uyohotisa usile uDJ Mpumza. Usile uDJ Mpumza sana. Usile la mfana. Usile la mntana.